Ye ngicela ningincedise ngemthina makhiwa. Ngami ngincedise ngifuna ukuphinda. Ngiyazama ukuthi ngimfitshane. Ngicela makhiwa ukuthi ningincedise. Samdala ugonesho naye. Sezeni nani goneshi? Ngiyeza ukuthi uyatawula kodwa uthi mina ngakaqayisa ukuphuma. Yanja ngiyashoma ukuthi. Siyakhuluma wanisindebele but lonke lesishona. Kodwa ngiyalizwa ukuthi liyabesithini. Anti uthe kona lesikhathi esingane ngathi le 2 years. Yikho sithi ukuthi ngingancedisa ngama. Mina ngiyakhuluma isishona, ngiyakhuluma isindebele. Yebo. Yikho indawo wena ungakhophi isishona ukhuluma isishona. Yebo, indawo. Abakungincedisayo yo amashona yakho. Iyo engathandayo mina ngiyabafarela. Ngiyakufarela mina wena. Last number. Last number. Last number. Yeah. Asiwachela mami mbichana. Nyambona. Ingoma le yibone ngekhisimisi. Ingoma le yibone ngekhisimisi. Namba bafowethu bafuna ukusiponsa. Sesinamakatali umfana wami. Unandida lapha ekhaya. Sesiphakamile nangomlungu. Ngiyamthanda baba bahamba bengifo uzawabona amakatali ayabuya ngemoteni Baba ngempela lo baba ngempela imoto yakho. lapha usipolitikosana unika makatali lapha mawengu unandida lapha usipo Lapho sesenene aveneta una. siko sami kubhaliwe laphana samika umlungu amakatali yasikosana phela salibonga amakatali xa esebuyile awesikhiwa lamazamazi senguthabele wena mziwa wami wena uyasithanda 1 2 3 4 Otesenene yabo sifuna imali asilandaba labo singene labo emakasi sifuna besifuna imali eyabalayo sifile labantwana sifikile inkosi isingenele Acha manifakala ngila la sema. Yes. Yathanda ubayina ulomfa uyakhombona kulamaloja kule nkomo kulabantwana bani yabonga Yabonga.